Nijok kami as far as Constitution of India lapen mini constitution along ateng pen pulote lake state lapen central accord kita lapen solam ke hiri hin pen lake lake lake. Lasi nelitum pini labangso rally lake APHLC atum, nelitum dak KPCC lapen Diphu Hamren Chinglung pensi labangso keduk lo, Tuliram Ronghang alangli dingje lo, all round development ke alangli dingje lo, tangte pini nelitum ke do, labangso cycle lo, labangso bike rally ke alangli kedamtang dong koi ne long trip kobak do alangli bus dong ke. Along tin tame alangli chechak lo, asi jong chechak lo ke, asi jati kunda si kini ke, ni ke kedam long asi dam kedam long. Lahelo ni kedam ya lo. Lapen lapuson ta thaksi anong ke kesong kedukpik varieties lo dak. Puta som, puta som sitame atovar bang ni kedam long. Lasi chipru jo nangkok, Ghukuri Ghat lapen